2 साल दौड़ के सब 16 साल मेडिकल, 16 साल से मेडिकल निकला, मेडिकल निकलने के बाद पहले पोस्टपोन किया गया। Hello guys, good morning and welcome back to my channel. So apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Aji laga video ke bi bishi ekta important matter opor te discussion kuri jabo. Etu ki ase koile toh amar India ke ajikali ekdam hala chila hoi kena situation biya hoi kena ase. Etu toh ki karne ase koile toh amar khan la central government pra Agnipath Yojana scheme koina ekta scheme launch kurise. Etu laga scheme laga hisab ke 4 years Indian Army te tahan service kuribo. Etu toh SSC sa, Short Service Commission type nishina hobole ase. Etu he nohoi kena etia Agnipath scheme tu amar khan laga central government pra launch kura piche te dunia pura jamila hoi kena etia tu army bi etia tu contract basis la army tu etu laga scheme olaise. Army te 4 saal jai kena amar khan ki kuribo? Etu piche te amar khan laga future ki ase? Ena kurna bishi janta public gussa hoi kena ase. Etu karne amar khan etu laga opor te bi kotha koi jabo. To etu laga kotha nakoa agete poila amar khan laga central laga defense minister Shri Rajnath Singh ba ki koise, etu laga scheme ba ki benefits hobole ase, tai laga view of point bi sabo, sai kena amar khan aro log pabo. भारतीय सेनाओं को विश्व की बेहतरीन सेना बनाने के लिए उस दृष्टि से आज cabinet committee on security ने भी एक ऐतिहासिक फैसला किया है। आज का अग्निपथ नामक एक ट्रांसफॉर्मेटिव योजना हम ला रहे हैं, जो हमारी आर्म्ड फोर्सेज में ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेज लाकर उन्हें फुली मॉडर्न और वेल इक्विप्ड बनाएगी। अग्निपथ योजना में भारतीय नौजवानों को बतौर अग्निवीर आर्म्ड फोर्सेज में सेवा का अवसर प्रदान किया जाएगा और यह योजना देश की सुरक्षा को मजबूत करने व हमारे युवाओं को मिलिट्री सर्विस का अवसर देने के लिए लाई गई है। Guys, finally amar khan Shri Rajnath Singh laga tai laga kotha bi hunise. Tai bi tai laga opinion hisab te bhal kotha koise. Hoile bi moi laga hisab te tu ekdam nahoa step loa nishina ase. Example ekta, student ekta matric pass hoise sa tai army te gusibole mon hoi kena etia laga Agnipath laga scheme laga hisab te tai army te gusise. To etu gusa piche te tai tu 4 saal service thaka ke tu tai 1 year te tai training te tai tu time tu waste hoise. 3 years ekla job kurina aha piche te etu chokra tu aro study continue kuri jabo na tai ki kam kuribo? Na central government ba aro dusra kam dibole ase. Enaka kam dula tu eku khobor update tu nai. To etu karne moi laga hisab ke tu manu laga life te khila nishina ase. Kile mane service tu koa nishina minimum 20 years hole bi etu tu ekta amar khan bhabna kuri bi, "Ai, kun hoi kobole saman ase." 4 saal ekla contract basis laga kam nishina army te gusi kena training, iman dukh laga training kuri kena, iman dukh pai kena, etu ahai kena tai ghor te ki kuribole ase? Hajira kam kuribole ase. Ele moi huna hisab kuri central government ba etu fund, poisa tu bishi utilize kuri ase. Etu la hisab te, etu olop minimize hobole hisab te, tai khan etu la scheme launch kura ase, ena koina ase. Aro bahar phale tu pura gari sari cholai kena etu la scheme te bishi manu disagree kurina ase. To kotha koi jabo, hoile bi etu nakoa agete etia aro bi second time karne bahar laga situation kinaka ase etu moi chutu ekta video clip dikhai dibo apni khan ke, etu sai kena aman aro log pabo. देखिए, एम्बुलेंस को रास्ता दे रहे हैं जो भी युवा यहाँ पर हैं। इतनी बात तो ज़रूर आपको मैं बता दूं कि ये युवा जो है, एम्बुलेंस को इन्होंने रास्ता दिया है और बड़ी आसानी से लोगों ने एम्बुलेंस को पास कराया है। यहाँ पर कोई दिक्कत लोगों ने नहीं की। सर, 2 साल दौड़े, 2 साल दौड़ के सब 16 साल मेडिकल, 16 साल से मेडिकल निकला, मेडिकल निकलने के बाद पहले पोस्टपोन किया गया, आज सर कैंसिल कर दिया गया। सर, एज जो है, एज नहीं ना बढ़ेगा सर। एज ये कई साल sir, NCC C certificate holder है, जीडी में रिटन माफ होता है, जीडी में रिटन माफ। और आज सर हम लोग का 21 उम्र क्रॉस कर जाएगा, तो sir C certificate लेके क्या होगा सर? घर से भी बदनाम। आजकल एक ही सर फोकस था, एक ही गोल था, और वो भी पूरा नहीं करेंगे। Guys, finally amar khan video bi sai khatam hoise. Tate bi bishi Indians laga kot kot jaga la state la youths khan ba tai khan la opinion share kuri kena pura jamela hoi kena ase. To ita moi bishi ekta mon dukh lagise. Kile mane ita moi age te koa nishina he bahar phale laga state khan specially army karne life sacrifice kurina 5-6 years training loa khan ase. To tate tai khan iman mon di kena, iman dukh kuri kena, pasna bikai kena ahai ase. Ita army te gusi kena 3-4 sal kinaka service kuri kena tai khan olai jabo koa nishina situation tu bishi biya hoi ase. Ama khan dikhi ase ki ita tu sob kam bi ekta contract basis la kam nishina hobole ase. Etu karne ita army laga opor te bi enaka tai khan enaka Law pass kora tu moi etu ekta khushi napai. Kile mane moi bi being an army aspirant, moi bi ek din tu army te ghusi kena nation serve kuribole mon ase. To 3 saal piche te serve kurina ahai na etia ki, etia to contract bi nohoi kena private kam la, private job nishina hoi dise. To etu karne etia laga service laga age tu alop tu tahan time tu aro reshuffle kuri kena aro saile bhal ase koina moi laga phale para bi opinion etu share kuri ase. Bishi manu koa nishina nijor nijor la opinion ase. So I respect everybody's opinion. Hoile bi guys, apni khan kinaka bhabi kena ase? Etia army te khali 4 saal job kurina olabole karne apni khan etu laga central la law karne apni khan agree ase na nai? Agree ase koile toh apni khan comment kuri dibi. Aru in case apni khan agree nai koile toh apni khan bi etu bi moi ke janai dibole apni khan ke etu khobor di ase. Aru koa nishina etia tahan laga etu Agniveers koi, etia laga Agnipath la scheme te gusa khan ke toh Agniveers matibo de. Agniveers sipahi te gusibole karne tahan laga qualification ki ki lagibo etu bi moi apni khan ke etia bujai dibo. GD, general duty, ene constable kobi, tate gusibole karne tu 10 pass hobo lage koi ase. Aro soldier technical line te phale gusibole ase koile tu 12 pass hobo lage. Aro officer nimite gusibole ase koile tu minimum tahan laga qualification tu graduate hobo lage, ena koi ase de. Second te, actually, tahan la kam te tour of duty koi. Next te koa nishina etu laga selection basis tu ama khan normal army la recruitment nishina selection hobo. Physical hobo, exam hobo, aru medical hobo. Tinta laga exam hobole ase. Etu clear kura khan tu, etu khan tu olai jabo koina etu bi apni khan ke first te bujai di ase. Tahan la salary la hisab te ama khan kotha kobo. GD khan la constable la hisab te apni gusise koile tu tate salary packages khan tu 30,000 to 40,000 per month pabole ase, which is very good. Aru officer te apni khan gusise koile officer laga salary tu 80,000 to 90,000 laga salary apni khan pabo koina etu bi apni tahan mention kurina ase. Aru yate bishi ekta important kotha, apni 4 saal service kura piche te apni olabole time te tu ajikali pension system nai. Hoile bi tahan pra apni ke retirement time te apni officer te gusise koile tu apni ke 5 to 6 lakhs cash in hand dibo koi ase. Aru apni constable te gusise koile tu apni ke 2 to 3 lakh rupees apni ke dibo koina etu bi tahan koa tu apni ke janai di ase. Aru yate khali maiki nimite nohoi, mota nimite nohoi, both for men and women tahan etia Agniveers karne jabo paribo koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aru in case apni yate TOD, tour of duty, etia laga scheme la under te sipahi te gusise koile tu apni jokhom sokhom nohole apni mura muri hoise koile etu laga poisa bi sob government laga hisab te pabole ase koina tahan yate bhal para mention kuri ase. Aru etia aru laga vacancy tu bishi ekta vacancy dangor ahibole ase koise, 7500 plus laga vacancy ahibole ase koise. Etu karne tahan pra sob manu ke youth khan ke recruitment te kosis kuribole hisab te etu citizen sob ke aru ama khan la country manu sob ke etu janai dia ama khan dikhibo parise. To guys, koa nishina moi kina kina gusibo lage etu laga hisab te sob koi dise. Moi tu still bishi mon dukh hoi kena mon bikhai kena ase. Kile mane ehan ekta kacha mati nishina ase. Etu kacha mati ke eneka mold kuri kena ena bhal para helai na bhal para shape kuri karne time lage. To etu nishina training iman dukh pa training 1 saal nishina loi kena 3 years service kuribole karne etu tu I don't think like ama khan citizens khan tu bishi bhag ready hobo nishina nai moi la hisab te. Ebi moi bi ekta kam kurishe koile tu ekta secure thaka job kuribole mon jai to na. Ama khan future te khabo laga etu kam kuribole mon jai. To etu army te gusi kena ene kobi 3 saal 4 saal te apni 3, 5 lakh kamai kena etu poisa para ki kuribo? Etu lab to private job he manu prefer kuribo. To etu nishina moi government khan ke appeal kuribo mon jai to government khan bhal bhabi kena etu laga law pass kurishe koile bhal ase koina moi etu janai di ase. Aji laga vlog tu specially moi mon dukh hua laga vlog ase. To etu karne citizen khan, Naga manu khan, apni khan bi kinaka bhabi na ase, bahar te tu situation pura biya hoi kena ase. To apni khan bi apni khan la opinion share kuribole hisab te koi di na aji la vlog tu etu khatam kuri di ase. Thank you so much for watching and Jai Hind.